Loron di'ak maluk sira, aprezenta ba ita-boot sira katak ohin loron importante ida iha Xina, nasaun amigu boot Timor-Leste ninian, ne'ebé hala'o Fórum BRI ba dala tolu. I hanesan ita hatene katak Fórum BRI ida-ne'e hanesan vizaun, polítika, estratéjia Xina nian, ne'ebé aprezenta ba nasaun sira hotu, ne'ebé aprezenta ho vizaun katak haree liu kona-ba investimentu no infraestrutura. Ita hein katak Fórum BRI datoluk ida-ne'e sei loke liután, ka espansaun luan liután ba polítika sira seluk. I iha atividade ohin hetan partisipasaun husi Sekretáriu Jerál Nasoins Unidas António Guterres, Prezidente Rúsia, Prezidente Vladimir Putin mós iha ne'e, i nasaun viziñu, Prezidente Joko Widodo husi Indonézia mós marka prezente iha ne'e. I horisehik nasaun barak to'o ona iha ne'e, i durante loron hira nia laran, Xina atende mós reuniaun bilaterál sira hodi asina akordu lubuk. Ida-ne'e maka aprezenta ba ita-boot sira husi Beijing. Obrigadu barak.